Валдо мизолкс ды содамочинь вешнема, ванькс седей ды дивавтыця маштомачить. Эрьва иень слётс састь поисковикть весе Мордовиянь ужинетнестэ. Неть цёратнень ды тейтертнень лавтовост удало аволь вейке вахта памяти. Ламо иень перть сынь кепедить ине войнань окоптнестэ ды траншеятнестэ ушмодейтнень ловажатнень. Муемс асодавикс солдатонь лементь, калмамс сонзэ ды пачтямс ланганзо малавикстнэнень. Прявт казне поисковиктнень туртов. Те иесь особенный, год памяти и славы объявлен, поэтому миндяк кодамо бути минь лепта карматам выносить те иентень. Хотя тешкставлен, что минь поисковиктне праздник лангс а вантам, робота там круглый год, эрьва иестэ, зяро маштам, зяро можем, истянь зяро тейтям. Акцият, конат всероссийский ютавтовить минь карматам эйсэст, тоже топавтомо республиканский проект акцият кармить тосояк карматам, и ветераны марто вастовомат, и обелисктнень марто тоже робота карми. Од ломантнеде, конатне бажить варчамс эсь виест поисковой тевсэнть иеде иес седе ламо. Эрьвась канды покш питне отрядонть туртов. Эдь важодить поисковиктне аволь ансяк боевой тюремань таркатнева. Боецтнэ ютавтыть ледстнемань марш, снежный десант, ванськавтыть мемориал ды вастневить ветерантнэнь марто, сёрмалить ледстнемат ды лездыть кудонь тевтнень марто. Ды васенцекс, нама, бажить улемс алкуксонь ломанекс. Ютавтынек зярыя поисковой экспедицият и Ростовской области, и Калужской области, и Ленинградской области ульнинек, и Аджимушкайсэ ульнинек, Крымской области, ламо экспедицият ульнесть, кеменде ламо. Вот. И кепединек 89 останкат солдатонь, ульнесть медальонт муезь, ламот медальонт ловнозь, и уже родственники муезь медальонтнэнь кувалт. Вот, те вот поисковый. Иень перть мольсь акция «Судьба солдата», наверное, тысячадо ламо минь запрост отработали, и ламот результативно, и ломантне довольны. Эрьва иень слётсо теить цётамо ды тешкстыть сехте паро боецтнэнь. Сехте паро отряд лементь кис пелькстыть Покш Игнатбуень Куманёвонь лемсэ орлятатне. Валерий Кичимайкин вана уш 30 иеть ашти те поисковой отрядонть прявтокс. Павел Куманёвонь Советской Союзонь героень лементь отрядонтень максызь тедеде. Покш Игнатбуень поисковиктне эрьва ие якить ледстнемань вахтав. Ды 30 иезэнзэ ютавтыть поисковой экспедицият Чукалы шабра велентень. Косо 25 пингстэ ульсь тюрема эрзянь инязортнэнь ютксо. Отрядом монь вишка мейсь школамок вишкиньгады, а эйкакшт все меньше и меньше. Ней мон арсян еще Игнатовской средней центральную школу привлечь. Эйкакштнэнь марто уже монсь несколько раз встречался, поговорил. Вроде сельмест кой-конатнень кирвайсть, куда мерить, да, вот и думаю, что куда там расширяться. Работать не, как обычно, мне поисковать работать не помощь ветеранам. Участвуем в разные эти конкурсные сочинения сёрмадтанок. Вот мне, например, минек школасо оформили столь, блокадный хлеб называется. Сергей Овчинников, Павел Куманёвонь лемсэ Орлята поисковой отрядонь командир. Лавтовонзо удало кото иеть поисковой движениясо ды ледстнемань вахта. Мон иень перть старался участвовать в поисковой тенясо, мероприятиясо всякой. Якинь Казанев, тосо поисковый слет агитбригады песен ульнесь, занял почетное третье место в номинации авторское стихотворение. Якинь Кировов слет, тосо слет ульнесь поисковый, мордовской командась косо сайсь третье место. Якинь Волховской фронт, Апраксин, вахта ульнесь Ленинградсо. Сергей Овчинниковонь туртов поисковой важодемась ушодовсь котоце классо. Васенцекс классосто сон яволявтызе прянзо отрядс. Ней аволь марямонь коряс соды поисковой экспедициятнеде лезды ветерантнэнень ды яви мель топографиянтень. Сергей Овчинников омбоце лучший поисковик номинациясонть. Мы занимаемся увековечением памяти погибших воинов, те пек паро тевесь. Сетнень кить минек кис кулость, мы не должны истовлемс. Сон максы ламо мезть. Тонавты а пелемс важодемкадонть. Тонавты ялгат ламо муят. Эрьва мезес тонавты. А сехте паро те иень поисковикекс кармась Отяжбуень вешнемань отрядонь боецэсь Анна Ермекшова. Тейтересь васенце ие ашти Отечество поисковой отрядонь прявтокс. Мон. Мон бажан меремс покш сюкпря весе монень тонавтыцятненень, конатне оштё вишка пингестэ саезь путсть монень те патриотизмань арсематнень, конатне седе тов ветимизь монь поискс. Поискесь монень те васенцеде должен ютамс ойместэть, тонеть должен вечкевемс. Мон арсян, што поисковой деятельность монь долгом, монь покштянь икеле ды весе сетне ломантнень икеле, конатне путызь эсест эрямост неть войнань стака иетнестэ. Кавто поисковой отрядт лемдезь сехте парокс. Изницякс арасть отрядтнэ, конатне важодить Ромодановань ды Сыре Шайговань ёнкстнэсэ. Екатерина Евстигнеева, Игорь Гангаев, Од пинге.